malā saṅkhālā amalā dussinnā uthulā duthurā duthulā kaṇḍulā mathulā paṇḍulā pubbalā khalalā rogaratiyo keci anantā namo tava. Khodato ca pamattato vā ārakkhato vā uggahisati vā darissati vā ca divassati na rojena sokariṃ karissati na ubbena sokaraṃ karissati na pisācena sokaraṃ karissati na gilā sokaraṃ karissati na coreva sokaraṃ karissati na byādhina sokaraṃ bhavissati. Bhaññantarā kammavipākena ratthi tassa kuttacite kuttānaṃ na labhissati so dhanparisābhāni ratadinnaṃ varakkhaṃ kataṃ bhavissati. Sabbesaṃ sabbāsaṃ sabbesaṃ upāsakānaṃ sabbesaṃ upāsikānaṃ handa sandhānaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati. Na pasentasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati vā cakkhusantasaṃ sotasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati bhavissati. Na jivhāsantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na bhavāsantasaṃ rakkhaṃ bhavissati na namosantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na bhavaṅgasantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati. Handa turaṃ na labhissati atha kho vā yakkhī vā yakkhapato vā yakkhapatī vā yakkhamahāmatto vā yakkhamahāmattī vā yakkhaparicchajo vā yakkhaparicchajī vā yakkhapacchāro vā yakkhapacchārī vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhappato vā gandhappatī vā gandhamahāmatto vā gandhamahāmattī vā gandhaparicchajo vā gandhaparipajjī vā gandhaparacchato vā gandhappacchārī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapatiko vā kumbhaṇḍapotiko vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍamahāmattī vā kumbhaṇḍaparicchajo vā kumbhaṇḍaparicchajo vā kumbhaṇḍapacchāro vā kumbhaṇḍapacchārī vā nāgo vā nāgī vā nāgapato vā nāgapatī vā nāgamahāmatto vā nāgamahāmattī vā nāgaparicchajo vā nāgaparicchajī vā nāgapacchāro vā nāgapacchārī vā nāgarājo vā nāgamahāratī vā nāgarājato vā nāgaratī vā nāgarājjo vā nāgarājavājī vā paduttacitto bhikkhūnaṃ vā bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vā kuṭiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsu vihareyāti. Atha uttaraṃ na labhasati. Idamavoca bhagavā. Āyasmanto Ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Vuṭṭhā hi āyasmā Ānando tamhā ābādhā tathā pahīno āyasmanto so ābādhiko hoti. Evamācariyo niddukkho nirupaddavo nirantarāyo bahulābho bahuyaso bahubhogo bahupañño bhavantu sabbadā. Nissarakarivijjānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ānanda ดูราอานนท์ อันว่าสาลกริวิจจานสูตรอันนี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายหากเทศนามาจุตนจุองค์จุพระองค์ เป็นไปด้วยประโยชนะอันประเสริฐล้ำเลิศ เพื่อเป็นสุขแก่บริษัททั้งหลายสี่จำพวก ในภาวะอันนี้และภาวะอันจักมาไปหน้า ตราบต่อเต้าเข้าสู่นิพพาน เจ้าอันบ่รู้เท่าบ่รู้ตาย สุขเกษมหาสังจักมาเปรียบเทียมบ่ได้จะแล อานันทะ ดูราอานนท์ อันว่าปุคคละผู้ใดได้เจริญธรรม ชื่อว่าสาลากลิวิจารณสูตรอันนี้ แม้นว่าปัจจุบันหั้นต่อหน้าก็หาอุปัทวะกังวลอันตรายบ่ได้ ป๊นจากภัยยะศัตรูทั้งมวล มีวิชาตระอันองอาจฉลาดรู้ในท่ามกลางปริษัททั้งหลายมากนัก บ่เข่งขามสังสักอันแล แม้นว่าสัตว์ติรัจฉานตัวเคียงขาบหยาบช้ากล้าคะนองปล้องมากระทำร้ายเยี่ยงใดก็ดี บ่สู้มีสักคาบจะแล อานันทะ ดูราอานนท์ ส่วนว่าสาลากลิวิจารณสูตรอันนี้ พญาอินทาธิราช ตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลาย ก็เรียนเอาแต่สำนักกูตถาคตะได้แล้ว ก็เอาไปเป็นตี้จั้งตี้เปิ้งกับ โดยใจได้สังวาสสวาธิยาแล้ว ก็สั่งสอนเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย หื้อเอาไว้จำเริญตราบต่อเต้าอายุแห่งตนจุคนแล เตนะ เหตุดังอั้นกูตถาคตะจึงอนุญาต ยังธรรมคำสอนดวงอันชื่อว่าสาลากลิวิจารณสูตรอันนี้ กุติยา เพื่อหื้อคุ้มครองรักษา อวิหิงสายะ เพื่อบ่หื้อเบียดเบียน ผาสุกวิหารายะ หื้อจำเริญอยู่สุขสำราญบันใจ หาอันตรายแก่สัตว์ทั้งหลายบ่ได้ในกาละทุกเมื่อแล Idamavoca bhagavā. Āyasmā Ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า ตนประกอบไปโดยมหากรุณา ก็กล่าวธรรมเทศนาดวงชื่อว่าสาลากลิวิจารณสูตร อันนี้แล้ว อันว่ามหาอานันทาตนมีอายุก็ได้ป๊นเสียจากเปียธิกังวลก็มีแล Evaṃ kāyasarīro niddukkho nirupaddavo nibhayo nirogo nirantarāyo bahūpaso bahuyāso bahupañño bhavantu sabbavāti. อันว่าเนื้อตนทั้งมวลแห่งมหาเถรเจ้าตนมีอายุก็ป๊นจากเปียธิทั้งมวล ก็มีใจชมชื่นยินดีในพระธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันมากนัก ประการหนึ่ง มหาอานันทเถระเจ้าตนมีอายุก็หาทุกข์โรคาบ่ได้ หาอุปัทวะโทษเปียธิกังวลอันตรายอันหนึ่งอันใดบ่ได้ ก็มีลาภสักการมากนัก มียศมีผญามากนัก พระพุทธเจ้ากล่าวเจิงอานันทะว่า ส่วนว่าปุคคละหญิงชายฝูงใดก็ดี ได้จำเริญขึ้นใจ ทรงจำไว้ในใจ ได้หมั่นได้ฟังมันกุ้งแท้ดังอั้น แม้ได้ฟังโดยสัจจะคารวะครบยำแท้ดังอั้น เต จะ นา อันว่าคนทั้งหลายฝูงนั้นก็บ่หอนได้โทมนัสกัดใจสักเตื้อ ก็เต้าอยู่ดีมีสุข ได้โชคได้ลาภ ผ่าแพ้ข้าศึกศัตรู และอุปัทวะกังวลอันตรายภัยทั้งมวลแล ก็เต้าจักประกอบไปด้วยกายิกสุข เจตสิกสุข ในจตุอิริยาบถทั้งสี่ประการ คือว่านั่งนอนยืนเตียว เมื่อหลับเมื่อตื่นก็มีสุข หาทุกข์บ่ได้ โดยนิสันทะพละอานิสงส์อันได้ฟังและปู๋จา ยังธรรมเทศนาแห่งพระตถาคตะอันชื่อว่าสาลากลิวิจารณสูตร หากรักษาปุคคละผู้นั้นทุกเมื่อ กันว่ากุจจุติตายจากเมืองคนก็จักได้เอาตนไปเกิดใน จั๊นฟ้าเลิศประเสริฐ เสวยสัมปัตติทิพย์อันมากนักแล กันว่าจุติจากเมืองฟ้าก็จะเกิดในขกูลอันประเสริฐ คือว่าขัตติยขกูล พราหมณะสะโขยเศรษฐี ลังเป็นดีโดยเข้าของสัมปัตติ มีสุขทุกเมื่อทุกภวชาติอันเกิดมานั้น ยุต่างได้กระทำตานะ ศีล เมตตา ภาวนาไปใจ๋ใจ๋ ก็คือเป็นปัจจัยแก่อรหันตา มัคคะผละนิพพานแก่ปุคคละผู้นั้นจุผู้จุคน บ่อย่าจะแลนา Desanāpariyosāne sāṭikā dhammadesana อันนี้เป็นกับโดยประโยชนะอันมากนักก็มีแล ปัณณสัตว์ตังหลายอันมากก็มี ภิกขุ ภิกขุณี อุปาสกะ อุปาสิกาตังหลาย อินทร์พรหมเทวบุตรเทวดาตังหลายอันมาในตี้นั้น ก็ได้ถึงธรรมวิเศษ มีประเภทว่าโสดาปัตติผละ มีอรหันตาเป็นปริโยสาร ก็มีวันนั้นแล Sālākārivijjānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ขียะอันกล่าวสังวรณา แก้ไขยังสาลาการิวิจจาณสูตร อันมาในทิพพมนต์ ก็บังคมสมเร็จเสด็จ ญาติโยม ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังธรรมสองผูกเต็มๆ คือธรรมผูกแรกชื่อว่าธรรมวิสุทธิญาณ ธรรมผูกถ้วนสองชื่อว่าธรรมสาลาการิ ซึ่งเป็นธรรมเป็นมังคละเป็นมงคล คือแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนี้ตั้งใจได้รับน้ำพระพุทธมนต์เน้อ ญาติโยมไปสู่บ้านสู่จอง เคหสถานบ้านจ้อง ตี้อยู่ตี้อาศัย เอาไว้ประพรมสระเกล้าดำหัว หรือเอาไว้ดื่มกินหื้อจื้นอกจื้นใจ เป็นน้ำพระพุทธมนต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดมนุษย์โลกตั้งแต่ 2,000 กว่าปีที่ผ่านพ้นมา ยังเป็นยาวิเศษที่จะบำรุงจิตใจของญาติโยมสาธุชน ตลอดถึงร่างกายให้อยู่ดีมีสุขเป็นลำดับต่อไป กาดีเจิญเทวดาเข้าบ้านเข้าจองก่อนเน้อ Pharitvānametaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Atthi uṇhassavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Tvaṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi nābhayake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kammacaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paṇītaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājā gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogō sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe te mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena maṅgasehi saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Dhammabalaṃ devasatto miccakacena sammāsambuddhāpre mātā pitā ca jinātā parisātā cupaddavā asesā vinayantu yaṃ anantaguṇatejena jinapañjaramajjhamhi viharanti mahāthaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapattākā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāpake bhiyyo kenacividhe bhūte āgatamha maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilalavāceva sabbabhayāti vinassantu ekadvīti catupañcasatādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Jīvitadānaṃ ca yo dattā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhāṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sapariyānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampada tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññāti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamaṃ. Manussānaṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyasahaṃ. Santi pakkhā Apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassake bhadde mahāpajjalito sikhī vassi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me etena samo natthi sāmi saccapāramīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbahorātraṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยมท่านสาธุชน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เหมือนกัน จุผู้จุคนด้วยเทอญ วิทยุชุมชนพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์อำเภอฝาง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาว สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน ถึงคราวต้องอำลาจากกัน พวกเราจงนึกถึงวันที่เราอยู่ค่าย เมื่อจบแล้วต่างคนก็ต่างไป หากจะส่งใจถึงใจ ตอนไหว้พระก่อนนอน ถึงคราวต้องอำลาจากกัน พวกเราจงนึกถึงวันที่เราอยู่ค่าย เมื่อจบแล้วต่างคนก็ต่างไป หากจะส่งใจถึงใจ ตอนไหว้พระก่อนนอน ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันจนเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะ ก่อนนอนต้องสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอน ต้องสวดมนต์ไหว้พระ จากไป จากไป จงจากไป อย่าห่วง อย่าอาลัยในจิต จากไป จงจากไป เพื่อชีวิต จงคิด จากไป เพื่อทำดี ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอน ต้องสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอน ต้องสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อใจของเราจะได้สะอาดด้วยศีล ลังรับฟัง สถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝาง ส่งกระจายเสียงในระบบ FM Stereo มัลติเพล็กซ์ ด้วยคลื่นความถี่ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ สำนักวิปัสสนา วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวา ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ทางสถานีขอยุติการส่งกระจายเสียงสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆ ทางสถานีได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เจ้า แสดงว่าเราก็มองเขา อ้าว เขาเรียกว่าตุ๊ลุงนะ ไปทางไหนก็เรียกว่าตุ๊ลุง ตุ๊ลุง ก็แสดงว่าเราอยู่ในรุ่นลุงรุ่นปู่ บางทีก็เรียกว่าหลวงปู่ นี่ก็เรียกหลวงตา ก็เขาก็เรียกกัน ประชาชนชาว หลายๆ คนก็เรียกกัน แสดงว่าเราไม่ใช่เด็กแล้วนะ เพราะว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ทีนี้เราจะพิจารณาอีก ก็ว่าเด็กเรียกว่า คนรุ่นน้องยุยงเรียกว่าพี่ พวกเด็กที่ไม่ฉลาดกับเรื่องขา ต้องสวมใส่แว่น